Ӟечбуресь, студиын Светлана Вахрушева. Тодматске элькун иворъёсын. Камбарка ёросын кризисысь поттон амалъя кивалтон юнматозы. Сыӵе йылпумъян кутэмын Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь ёросэ вуылыкуз. Александр Бречалов валэктӥз, таӵе амал кутӥське муниципалитетын ортчись вань ужрадъёсты шараян вылысь. Удмуртилэн кивалтӥсезлэн кылъёсызъя, Камбарка ёросын берло дыре секыт югдур кылдэмын. Кыӵе ужрадъёс чакламын Кам сьӧрысь ёросэз ӝутон понна? Камбарка ёрос Удмуртиысь Башкортостанэ потон капка кадь луэ. Интыяськемын но со Кам шурлэн мукет ярдураз. Татын вань чугун сюрес, порт, табере Кам но Буй шуръёс вамен бадӟым выжъёс но. Озьы ке но, удмурт музъем вылэ шедён понна улӥсьёслы трос гинэ шугъяськонъёсын пумиськоно луэ. Александр Бречалов нырысь ик тодматскиз Камбаркаысь «Машиностроитель» огазеяськонэн. Та предприятие мувӧй но газ промышленностьлы музъемез портон сӧзнэтъёс поттэ. Кык ар талэсь азьло предприятиын выль цех усьтӥзы, выль технологиосты пыӵатыса ужаны кутскизы, но огазеяськон продукцизэ вузанэн шугъяське. Тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь заводлы юрттыны дась луэмзэ вераз. Всё делается здесь. То есть и делается качественно. Качественно делается. Мы готовы поддерживать вас, помогать. Давайте. Нужно будет общение, специально встретимся, поговорим. Нет проблем. Камбарка ёросын берло аръёсы трос предприятиос ворсаськизы, ужан интыос кулэсмизы, тазалыкез утёнын но ЖКХ удысын сюлмаськонъёс вань. Со вакытэ ик ёрослэн азинскыны луонлыкъёсыз но вань. Сое лыдэ басьтыса, мукет ёросъёсын сярысь татын тросгес кужым сётыса ужаны кулэ. Камбарка ёрос Балезино бере луоз кыкетӥез, кытын антикризис кивалтон амал ӵектӥське. Главное, что мы подразумеваем под антикризисным управлением, это, конечно же, экономика. Я считаю, что условия здесь для локализации производств промышленных предприятий есть. Есть активные граждане и успешные предприниматели, которые готовы поддержать. Нам нужно сформировать команду, которая будет специально из экономистов, аналитиков, которые будут специально заниматься Камбарским районом. Всё-таки район географически находится в таком особенном положении. Реки, значит, практически с двух сторон. Камбарка ёросын улӥсьёс Кам но Буй шуръёс вамен выжъёс вылтӥ потанэз соослы дунтэк карыны куризы. Озьы уз луы. Но куд-огъёсызлы льготаос сётон сярысь малпаськыны кулэ, пусйиз кивалтӥсь. Борис Петров, Марина Баль, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт Элькунлэн огазеям бюджетэз туэ ӝыны ар ӵоже профицитэн быдэстэмын. Коньдонлэн табыш люкетаз куать толэзь ӵоже 36 миллиард 665 миллион манет вуиз. Мийымен ӵошатыса, со 4 процентлы тросгес. Расходъёслэн быдӟалазы 35 миллиард 961 миллион манет. Озьы кылдӥз профицит 704 миллион манет. Коньдон удысын ужасьёс нырысь ик сюлмаськизы уксёез шыръян но бюджетлэсь табыш люкетсэ юнматон сярысь. Улосысь министерствоос но ёзэсъёс ужазы федерал бюджетысь юрттэт басьтон бордын. Туэ куать толэзь ӵоже шаерамы со 5 миллиард манетлэсь уно вуиз. Мийымлэсь 3 процентлы уногес. Уждун тырыны, кулэяськисьёслы мерлыко юрттэт сётыны, бюджет удысысь ужъюртъёсты возьыны но экономикаысь огсыр улон-вылонэз радъясь удысъёслы юрттыны уксё элькун бюджетысь тырмыт висъямын. Быръён нуналэ Удмуртиын катрадлыкез утёзы 3000-лэсь уно полицейскойёс но общественникъёс. Соос быръёнъёсъя участокъёсын но урамъёсын югдурез чакласа возёзы. Кызьы шуиз полицилэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Сергей Козлов, полиция азе пуктэм ужпумъёс ваньмыз быдэсъясько. 10-тӥ куарусёнэ шаерамы 1200-лэсь ятыр быръён участокъёс усьтӥськозы. Али отысь комиссиос быръисьёсын списокъёсты эскеро, куара сётонэ адямиосты ӧтёнъя ужрадъёс ортчыто. Матэктӥсь арнянуналлы дасясько. Ӵуказеысен участокъёсы бюллетеньёс вайыны кутскозы. Со дырозь вань участокъёсты кинологъёс эскерылозы. Туннэ Шарканэ онкодесант вуоз. Ижкарысь онкодиспансерысь эмчиос ёросын улӥсьёслы дунтэк консультациос сётозы. Шарканысь ёрос эмъяськонниын ужалозы онкогинеколог, онкоуролог, лор-онколог но дерматолог. Ватсаса диагностикалы кулэяськисьёс понна УЗИ, рентген но флюорография эскеронъёс радъяськозы. Со сяна, пыктос висёнъёслэсь утиськонъя лекциос чакламын на. Таӵе ужрадъёс сяме пыӵазы. Эм ӧнерчиос пӧртэм ёросъёсы вуылӥзы ини. Онкодесантлэн валтӥсь ужпумез — пыктос висёнъёсты шараян, адямилэсь тазалыксы сярысь сюлмаськон мылкыдзэ будэтон. Калык таӵе ужрадъёсы лыктэ одӥг интыын пӧртэм врачъёс доры шедьыны, тазалыксэ эскерыны, консультация басьтыны луонлыкъёс кылдэмен. Муниципал кылдытэтъёслэсь аспӧртэмлыкъёссэс лыдэ басьтыса, ӧнерчиос та ужрадэ выльдӥськонъёс пыӵатыны тыршо. Туннэ Можгаын янгышъёстэк гожъяськонлэсь но вераськонлэсь нуналзэ пусъёзы. Карысь валтӥсь лыдӟиськонниын ударениосты шонер пуктылонъя тест-шудон ортчоз. Шудонэ пыриськисьёс тестын сётэм 150 кылъёсы ударениосты пуктылоно луозы. Шонер быдэстэмзэс интыязы ик эскерыны быгатозы. Тест тунсыко луоз арлыдоослы но, озьы ик пиналъёслы но. Йылпумъянъёсъя визьлюклы Можгаысь грамотей нимо сертификат сётэмын луоз. Со сяна, вань мылкыд карисьёс ӟуч кылъя диктант гожтозы на. Тодон-валанъёссылы дунъет туннэ ик лэсьтэмын луоз. Кыӵе кружоке яке секцие нылпиез гожтыны? Та юанлы валэктон но асьсэлы тупамон удыс шедьтыны быгатозы анай-атайёс туннэ Ижкарын. Шор площадьын ватсаса тодон-валан сётонъя ярмарка ортчоз. Ужрадэ пыриськозы карысь муниципал учреждениос но нимаз кузёосын кылдытэм компаниос. Ярмарка радын мастер-классъёс но педагогъёсын вераськон-кенешонъёс луозы. Ватсаса тодон-валан сётонъя ярмарка радъяське келитъёслэн фестивальзы радын. Солы кутскон сётэмын кылем шутэтскон нуналъёсы. Фестиваль котьку сямен узыр пӧртэм ужрадъёсын, но валтӥсьёсыз ортчозы арнянуналэ. Соку пӧртэм пумо конкурсъёс, ӵошатсконъёс радъяськылозы. Ижкарын улӥсьёс горд велопробеге пыриськыны, пӧртэм мастер-классъёсын быгатонлыкъёссэс эскерыны быгатозы. Пиналъёслы горд пудо-животъёссэс возьматыны луонлык сётӥськоз. Пичи Пурга ёросын «Семьялэн луло туспуктэмез» нимо проект улонэ пыӵа. Ужрад кык люкетлэсь. Нырысетӥ люкетаз туспуктӥсьёс пӧлын вожвылъяськон ортчиз. Семьяос пӧртэмесь, нош «Яратон одӥг кадь» нимо туспуктэмъёсын адӟытонэ ог 300 ужъёс вуизы. Ваньмаз семьялэн улонысьтыз одӥг нуналэз возьматэмын. Вормисьёс быръемын вал вить номинациосъя: «Шудо адями», «Калык шулдыръяськон», «Коркалэн шунытэз», «Семьялэн шутэтскон дырыз» но «Вашкала арбериез». Туспуктэмъёс вылын Пичи Пурга ёросысь пӧртэм калык выжыысь семьяос пуксемын: удмуртъёс, бигеръёс, поръёс, азербайджанъёс но армянъёс. Соин ик сям-йылолъёссы но, вашкала арбериоссы но пӧртэмесь луо. Нош яратон семья куспын ваньмаз одӥг кадь, сое ик возьматыны тыршо та проектэнызы библиотекаысь ӧнерчиос. Туспуктӥсьёслэсь ужъёссэс адӟыны луоз на толэзь ӵоже ёрос библиотекаысь. Нош объективе сюрем семьяосын тодматскыны луоз шуркынмон толэзе. «Живая семейная фотография» ӵектослэн кыкетӥ люкетаз. Туспуктэмъёсысь семьяос ёрос культура юртын сцена вылын пумиськозы. Собере асьсэлэсь быгатонлыксэс уже возьматозы ини, маин соос тунсыкъясько, маин соос пӧртэмгес луо ведь, маин соос тунсыкоесь. Ваньзэ соос возьматозы. Семьяосмы, конечно, ваньмыз тунсыкоесь. Ижкар — сяськаяськись кар. Туннэ Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорын сяськаослы сӥзем праздник ортчоз. Конкурс арлы быдэ радъяськылэ калыкез, предприятиосты но организациосты карез чеберматон уже кыскон вылысь. Туэез фестиваль экологилэн арезлы сӥзьыса ортчоз. Азьвыл аръёсы сяськаослэсь лэсьтэм композициос Иж тымет дурез шулдыртӥзы ке вал, табере соос карлэсь шор сюлэмзэ чебертозы. Ужрадэ лыктэмъёс сяськаослы лэсьтэм ковёръёсты, суредъёсты, панноосты адӟыны-дунъяны быгатозы. Татын ик сяська но емышо писпу удысъёсын вузкарон радъяськоз. Пичи Пурга ёросысь Пугачёво лесничестволэн юртэз сюлмо кузёоссэ шедьтӥз. Ёрос администрацилэн пуктэмезъя 10 ар ӵоже аналтыса возем коркаез Баграш Бигралы сётӥзы. Татын одӥг липет улын ужалозы гурт библиотека, шаертодонъя музей, пукон корка. Юртэз ӝуто быдэс гуртэн. Баграш Бигралэн бадӟым веме ортче. Татын учёт рабочего времени каждой адямилэн, наэд, мынӥське. Али со уже продолжить тэмын ни, наэд, кудӥз мон киын кылле. Таиз ведомостьёс по сбору денег, наэд, мон отчитасько в октябре месяце, куке стройкамы быроз. Кӧня адями ужаз, кӧня коньдон бичамын, ваньмыз пыр-поч гожъямын ужез радъянлы сӥзем пул вылын. Арнялы быдэ со лыдпусъёс воштӥсько. Баграш Бигралэн бадӟым веме ортче. Пугачёвоысь лесничестволэн юртэз дасо аръёс буш сылӥз, табере со Бигра ульчаез шулдыртоз. Ёрос администрацилэн пуктэмезъя, лесничестволэн коркаез туризмъя огъет лэсьтыны сётэмын. Гурт ӧтчамын кенешизы, юртэз ас кужыменызы ӝутозы. Бадӟым уж борды биграос басьтӥськизы южтолэзьысен. Та дырозь 555 человеко-день ужамын ни. Наэд, озьы ик колхоз милемлы юрттӥз, соослэн спонсорской юрттэмзы колхозмылэн луиз уже 178 сюрс манет тыр. Но озьы ик частникъёс тоже асьсэ трактореныз потса юртто, мар ало, И соослэсь, куке верано ке, 286 сюрс но ӝыны, наэд, луиз ни юрттэмзы. Та коркан одӥг липет улын интыяськозы гурт библиотека, пукон корка, шаертодонъя музей. Кибашлы Николай Соколов шаерамы тодмо мастер. Со ас дораз усьтӥз ини музейзэ. Инты ичиен вань люкам лэсьтэм арбериосыз уг тэро. Гурт музей усьтӥськонэз кибашлы чидатэк возьма. Мон самой со понна сюлмаськисько. Музей люкай, табере гуртын улэ со лапасын да гаражын. Табере мар кариз, озьы верай, верай. И шедьтӥзы, веразы мыным, что сыӵе здание вань Пугачёво дорын, санаторий дорын. Мон со коркаез тодӥсько вал, малы меда буш сылэ та сыӵе чебер корка. Мыным веразы но, мон бурдъяськи, лыктӥ. И тӥни огазе карыса вераськи, ми ваим сое татчы. Николай Павлович ас мылкыдэзъя куазь шоры учкытэк кык толэзь пала пыриське вемее, со кадь адямиос Биграос пӧлын ӧжыт ӧвӧл. Прямо мылкыды лушкем, шумпотэ, ыр луэ, потэмъя потэме потэ. Ведь та история. Мон шумпотӥсько соин, мон быгатӥсько кыӵе ке но аслэсьтым юрттэтме, кышномурт юрттэтме, та борды сётыны, кызьы со история ведь кема аръёслы, о ведь, нылпиослы, нылпиослэн нылпиоссылы, гуртлы та данъяськон луоз. Коркаез липет улэ пыртыны чаклало коньывуон толэзе. Лэсьтӥськон ужъёс йылпумъяськизы ке, улонэ пыӵалоз эшшо одӥг малпанзы. Бигралан туризмъя бадӟым огъет усьтӥськоз. Гурт старосталэн верамезъя, со вӧзы матысь аръёсы пуктозы куала, кенос, лапас, вуколы но инты быръизы ни. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын туннэ нылпи юртъёсысь пиналъёс пӧлын «Спортивный Олимп Приволжья» нимо ӵошатсконъёс кутскозы. Пинал спортсменъёс мини-футболъя, волейболъя, дартсъя, шашкия, капчи атлетикая, ӝӧк выл теннисъя, уянъя но мукет спорт амалъёсъя кужымзэс мерталозы. Спартакиадае Приволжск федерал округысь ог 300 спортсменъёс пыриськозы, 13-ысен 18 аресозь пиналъёс. Удмуртилэн огазеям командаяз пыриськозы Алнаш, Вотка, Можга, Понино, Нылга но Ижкар нылпи юртъёсысь нылпиос. Ӵошатсконъёс кыстӥськозы кык нунал. Йылпумъянъёс тодмо луозы ини ӵуказе. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.